Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala macam nikmat yang diberikannya kepada kita, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat taufik hidayah. Mudah-mudahan nikmatnya ini terus diberikan kepada kita dan kita ditolongnya kawa syukur terhadap nikmat-nikmatnya itu. Amin ya rabbal alamin. Masih lagi kita mempelajari satu peristiwa besar di dalam sejarah agama kita, sejarah Nabi kita, yaitu peristiwa Perang Uhud. Satu atau salah satu pelajaran paling penting di dalam Perang Uhud itu gasan kita orang Islam, yaitu bahwasanya perjuangan membela agama, perjuangan di dalam agama kada boleh dicampur dengan maksiat. Itu pelajaran nang paling penting. Jadi, adanya Perang Uhud ini supaya terus menjadi peringatan lawan kita. Jadi, kita kada perlu lah, jangan sampai ada menyalahakan sahabat. Nunya sahabatnya ini pang gara-garanya jadi kalah. Sebenarnya seluruh peristiwa itu diatur oleh Allah supaya menjadi pelajaran peringatan gasan umat Islam, termasuk kita sampai hari kiamat. Jakanya kadada Perang Uhud, kita kada kawa maambil pelajaran tadi, kadada baisian peringatan. Jadi seakan-akan Perang Uhud itu tugu peringatan gasan seluruh orang Islam, bahwa perjuangan orang Islam itu sebenarnya selama bujur jalannya mengikuti Allah dan Rasul pasti berhasil. Pasti berhasil dan kadada nang kawa mengalahkan. Kenapa? Karena ini bujur. Allah nang menyuruh, Allah nang menjamin, Allah membantu, Allah menolong. Jadi pasti berhasil. Nah, tetapi kena ada wayahnya kada berhasil, kita kada perlu lagi bingung kenapa maka gagal. Di situ ada pelanggaran hukum Allah, pelanggaran perintah Rasulullah. Dijanjiakan oleh Allah, ketika orang Islam itu berperang melawan orang kafir dalam keadaan kita ini sangat lemah. Nah, kita nih dalam keadaan sangat lemah, itu dijanjiakan setiap satu orang Islam itu kawa mengalahkan dua orang kafir. Ini dalam keadaan sangat lemah. Sanjata kadada baisian paribasanya, asal tu, napa jaka kaya di Indonesia bambu runcing banar aja. Urangnya nang pina salismaan jua pulang nah. Yang sadangnya tah. Itu sangat lemah, itu dijamin Allah satu berbanding dua tatap orang Islam menang. Tetapi apabila kita dalam keadaan siap siaga, dalam keadaan kuat, dengan sabar nang sampurna, itu dijamin oleh Allah kita mampu mengalahkan setiap satu orang Islam kawa mengalahkan 10 orang kafir. Jadi berkisar antara itulah satu berbanding dua sampai satu berbanding 10. In yakum minkum isyruna sabiruna yaghlibu mi'atain. Apabila kalian terkumpul 20 orang nang sabar mengalahkan 200, ujar Allah Ta'ala. Dan itu nang maksimalnya, nang al-ana khaffafallahu ankum wa alima anna fikum dha'fa. Sekarang diringankan oleh Allah apabila kalian dalam keadaan lemah. In yakum minkum mi'atun yaghlibu mi'atain. Apabila kalian 100 kawa mengalahkan 200. Itu artinya satu berbanding dua. Itu jaminan Allah sampai wahini ada jaminannya itu di dalam Al-Quran. Jadi seakan-akan kalah tuh kadada di dalam kamus orang Islam. Sudah datang pertolongan Allah. Idza jaa nasrullah, telah datang pertolongan Allah lawan kita. Wal fatah, dan sudah dibukaakan. Orang Islam itu sudah dikenal, kadada nang waninya lagi lawan orang Islam, dimasukkan takut sudah ke dalam hati musuh-musuh Allah. Jadi di dalam seluruh sejarah Islam sampai hari ini. Kekalahan-kekalahan orang Islam, baik di mana pun, termasuk di Indonesia. Kenapa sampat kita kalah lawan Portugis, VOC, kalah lawan Belanda, kalah lawan Jepang? Inya ada pelanggaran-pelanggaran hukum Allah. Jadi kita di situ aja lagi kembali. Dan ini kena bukan hanya perang pulang, ini melewat, apa, mencakup, meliputi seluruh perjuangan orang Islam di dalam membela agama, baik dengan pedang ataupun bukan dengan pedang. Arti bukan dengan pedang tuh seperti kita wahini, nah, kita ini berada di dalam perjuangan kaya apa memperbaiki pendidikan Islam. Berjuang melewati dakwah, melewati pendidikan. Ini bagian daripada perjuangan jua, ini bagian daripada jihad fisabilillah. Sama aja, jangan diulah medan perjuangan kita ini dicampur-campur dengan maksiat. Nang bermula maksiatnya itu daripada hubbud dunya, karena mencintai dunia. Nah, di sini tadi jadi kita ini gasan maambil pelajaran. Sahabat-sahabat barataan mulia. Nah, jadi ada memang kesalahan-kesalahan menjadi teguran bagi sahabat kaytu aja, tetapi mereka barataan tetap orang mulia, lebih mulia jauh daripada kita. Tetapi kita ambil pelajarannya supaya ada peringatan tugu nang tetap sampai hari kiamat, ini kisah perang Uhud. Jadi aturannya manang 3.000 orang kafir itu sebenarnya cukup dengan 300 orang Islam menang. Ya kalo? Sekarang orang Islam berapa? 700. Memang memandang 700 melawan 3.000, empat kali lipat lebih. Tapi memang sudah Allah menolong. Dan memang di awal, di separuh peperangan itu menang. Sampai menangnya tuh dasar menang bujur, bukahan orang kafir. Ketika sudah 10 daripada keturunan Abu Talhah ibnu Abiddar Ibnu Abdiddar, ya kalo lah, bubuhan nang pemegang bendera nah, 10 sudah mati, ditambah nang ke-11 Sawab ngarannya budaknya, lalu mati jua. Itu sudah kadada perlawanan lagi, katakutan masuk ke dalam hati orang kafir, bukahan. Malapas padang, nang babaju besi malapas baju besinya, nang ada baisian harta, jaka kita duit amas ditimbai, karena itu tanda manyarah sudah. Itu peraturan di dalam peperangan tuh, bilanya sudah kaya itu kada boleh lagi disasahi tuh, urangnya menyerah sudah. An tinggal ambil nang dibuangnya tadi jadi harta rampasan perang. An itu ditimbai sudah tadi, tanda mereka belain. Amunnya pedang masih dibawa, baju masih dipakai, bukah, itu sakadar kena cagar maju pulang. Itu boleh disasahi. Nang kaya kisah Abu Dujanah. Sudah ada ulun kisahkan Abu Dujanah itu menghadapi seseorang nang paling harat di antara pasukan itu tadi, sambilan rabah orang Islam musuhnya nah. Nah, lalu Abu Dujanah menghadapi nang jagau daripada Quraisy ini. Nah, lalu ditimpasnya Abu Dujanah sampai berikit pedangnya itu di perisai Abu Dujanah. Abu Dujanah orang nang memegang pedang jurungan Rasulullah. Ditarik bagasut perisainya tadi, tagapit pedang orang ini lapas daripada tangan musuh pedangnya. Nah, lalunya kada bapedang lagi, sementara Abu Dujanah masih bapedang. Bukah orang ini, tapi kada malapas baju besinya. Kapalanya masih behelm lagi, helmnya besi jua. Lalu disasahi oleh Abu Dujanah, jadi boleh aja menyasahi. Inya kada menyarah lagi, sakadar handak minta bantuan aja. Dapat oleh Abu Dujanah, ditimpas mulai di balakang, balah mulai kapala sampai ke awak. Lawan baju-baju besinya, pedang Rasulullah nang dipegang oleh Abu Dujanah. Malihat nang kakaya itu tadi tah. Urang kafir atas perintah panglima perangnya, Abu Sufyan bin Harb, ketika sudah enam orang gugur daripada Ibnu Abdiddar tadi, daripada Bani Abdiddar, pemegang bendera, ujar Abu Sufyan, "Serang jua benderanya orang Islam. Jangan kita haja nang diserang. Jadi lalu terjadi dua kelompok. Ada orang Islam menyerang ini dan terus berhasil terus. Sementara orang kafir kadada nang berhasil menjatuhkan bendera orang Islam nang dipegang oleh Mus'ab bin Umair. Karena Mus'ab ini dikelilingi oleh pasukan-pasukan Islam nang lain. Dan kadada nang kawanya menembus pasukan ini untuk mencapai Mus'ab bin Umair. Nah, adapun nang ini kawa menembus, dihalat di sini, datang di sini pulang, dihalat di sini. Itu pertolongan Allah sebenarnya nang iyanya tadi tuh. Urang 3000 kada kawa membendung urang 700, asalnya 1000, tetapi 300 daripada munafik mundur, dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Nah, cuma permasalahannya tadi di sinilah, ketika sudah bukahan, kabur orang-orang kafir ini, sampai kada ingat lagi bibinian, bini-bini saurang tatinggalakan. Bibinian masing-masing sandiri-sandiri menyelamatkan diri. Kadada lagi lalakian nang manjaga. Nah, pada saat orang Islam itu sebahagian masih manyasahi, nang belum malapas pedangnya, belum mamacul baju perangnya lagi, sabahagian mangumpulakan harta rampasan perang nang dibuang ini. Nah, tatinggal satu kelompok nang bertahan itu di atas Jabal Rumat. Jabal Rumat itu nang diperintah 50 orang, disuruh Nabi bertahan, seluruhnya para pemanah. Itu kemudian beserta dengan nang paling belakang sama sekali, di bawah Gunung Uhudnya sama sekali, yaitu Rasulullah bersama dengan para pengawalnya. Nah, pengawal Nabi itu sembilan orang, tujuh orang dari Ansar, dua orang daripada Muhajirin. Ini aja nang ditetapakan Nabi, ini jangan bajauh daripada Rasulullah. Nah, nang lain barataan tadi bukahan manyasah, nah, sebahagian tadi manyasah urang nang bukahan daripada Quraisy, sebahagian lagi mulai mengumpulkan harta rampasan perang. Sakahandak ujar balinggang mengumpulakan ni, kada takutan apa-apa lagi karena musuh jauh. Jadi di situ musuh, di situ urang Islam jua sabahagian nang manyasah. Lalu nang mangumpulakan ini aman karena tapisah daripada musuh nang bukahan, dan nang bukahan ini nya kada babulik lagi jua, biar babulik bahadapan lawan urang Islam pulang. Nah, tetapi nang kada mereka sadari bahwa ada sebenarnya lagi dua kelompok nang 100 orang dipimpin oleh Al-Khalid ibnul Walid, kemudian ada 100 orang dipimpin oleh Ikrimah ibnu Abi Jahal. Nang ini kayaknya 200 inilah nang jadi bergabung untuk melawan orang nang 50 di atas. Dan ini di dalam riwayat itu sampai tiga kali sebenarnya mereka hendak menyerang, itu selalu digagalkan oleh pasukan pemanah nang 50 orang ini. 200 ini kada berhasil menyerang orang Islam dari belakang atau dari samping karena selalu digagalkan oleh pasukan pemanah nang ditempatkan oleh Rasulullah. Nah, ketika inilah terjadi mulai pelanggaran tadi. Ketika melihat urang kafir sudah bukahan, kemudian sebahagian sudah mulai rami betumpuk harta rampasan perang. Nah, lalu sebahagian daripada nang di atas ini hendak turunan. Lalu ketika melihat banyak sudah nang bersiap-siap hendak turunan, itu kapalanya nang disuruh oleh Nabi memimpin nang 50 ini ngarannya Abdullah ibnu Jubair, dari Ansar jua. Abdullah ibnu Jubair. Ini ada Zubair pakai zal, ada Jubair pakai jim. Nah, itu nang Az-Zubair ibnul Awam atau anaknya kena Abdullah ibnu Zubair itu nang sahabat Nabi, anak Siti Asma. Ada nang ini orang Ansar, Abdullah ibnu Jubair. Ini nang bakiau lawan kawan, "Jangan turunan, jangan turunan." Jaka bahasa kita kaya itu, ingatakan pasan Rasulullah. Ujar Rasulullah, ringkasnya, apapun nang terjadi, jangan sampai ditinggalakan gunung ini kecuali dapat perintah langsung dari aku. Kaya itu kata-kata Nabi itu. Sampai amun dirinciakan ujar Nabi, kalau melihat kami menang, jangan turun. Melihat kami kalah, jangan turun. Melihat kami mengumpulkan harta rampasan perang, jangan turun. Sampai kaya itu, salangkapnya jelas. Perintah Nabi itu jelas. Kan, tetapi handak turunan lalu diingatakan itu ujar sabahagian. Nah, di sini pengaruh tadi tuh handak dunia ngarannya tah. Lalu mencari-cari alasan. Itu perintah Rasulullah tadi selama masih perang. Wahai kawan, sekarang perangnya sudah tuntung, kada apa-apa lagi turun. Itu alasannya nih pulang. Kita memang tadi bertahan sampai tuntung perang. Apa nang terjadi kita kada pernah turun. Tetapi sekarang perangnya sudah tuntung, urang kafir sudah habis bukahan, apalagi kita kada melanggar Rasulullah. Ini ijtihadnya lah, cuma ijtihad nang memang kalau bahasa guru tuh ijtihad Abu Handak. Ya sekali lagi kada nang mahinaakan sahabat, kada lah, cuma ini gasan pelajaran gasan kita tuh, macam-macam ai alasan dicari, amunnya handak duitnya ada-ada. Nah, lalu nah ini kada, kita tadi ujar-ujar Abdullah ibnu Jubair nih, Rasulullah bepasan sampai datang perintah Rasulullah kita turun, hanyar turun. Sekarang kita menunggu aja di sini, bilanya kena ada aja bisa Rasulullah kena menyuruh kita turun. Nah, lalu nang ini bakaras turun. Nang karas turun ini sekitar 40. Nang bertahan dalam satu riwayat ada nang memadahkan berdua aja, cuma nang terbanyak itu 10 bertahan, 40 turun. Atau kurang itu dari 10, berarti bilanya kurang pada 10 berarti lebih 40 turun, sekitar itulah. Kan cuma nang jelas tadi pemimpinnya ngarannya Abdullah ibnu Jubair. Ini nang bertahan. Ya anggaplah sekitar 10 lah nang bertahan, 40 turun bagabung lawan nang di bawah. Nah, jadi kawa kita membayangakan di situ ada sekelompok urang Islam lagi manyasahi urang kafir. Di sini ada sekelompok lagi mengumpulakan harta rampasan perang. Kemudian nang di gunung 50, 40 bagabung lawan nang mengumpulakan harta rampasan perang. Nang bertahan di atas tinggal 10. Sementara di pinggir gunung Nabi beserta sembilan orang. Tujuh orang dari Ansar, dua orang dari Muhajirin. Nah, dua orang dari Muhajirin itu adalah Sa'ad ibnu Abi Waqqas, kemudian Talha ibnu Ubaidillah. Ini Sa'ad ibnu Abi Waqqas, Talha ibnu Ubaidillah ini termasuk daripada 10 sahabat nang dijamin masuk surga. Nah, pada saat itulah ahli perang Quraisy nang paling hebat dan masih kafir lagi tadi, ngarannya Khalid ibnul Walid. Al Khalid ibnul Walid, jenderal perang luar biasa. Ujar di dalam kehidupan sidin ada nang menyebutkan itu perang 99 kali totalnya berperang, dan rekor menangnya 99 berbanding 0. Artinya kada biasa kalah, memimpin perang sebanyak 99 kali. Nah, dan menang 99 kali, kalah 0, draw 0. Sampai kaina masuk Islam. Nah, kemenangan di dalam Islam pulang, kada biasa kalah jua pulang. Nah, menangis waktu handak meninggal. Aku perang sekian, lebih 40 luka di awak. Kunatnya nah. Tapi ternyata nasibku kaini mati di atas ranjang. Nah, kada maka handak banar mati syahid Khalid bin Walid nih. Cuma Allah menantuakan kada mati di medan perang. Jadi urang bari handak banar mati di medan perang tuh, mati syahid. Tapi kada mau mati. Nah, di sinilah Khalid bin Walid tadi menyerang naik ke atas gunung. Nah, nang 10 ini berusaha menyerang, cuma kawalah melawan urang 100, 200 jadinya lawan nang pembantunya nang di bawah pimpinan Ikrimah. Kada kawa, satu per satu gugurlah nang 10 ini. Sampai nang terakhir itu siapa tadi, Abdullah ibnu Jubair itu rabah dipanah oleh Khalid bin Walid. Habislah kasapuluhnya, dikuasailah Jabal Rumat oleh pasukan Khalid bin Walid dan Ikrimah bin Abu Jahal. Nah, sekarang berubah sudah keadaan. Ada urang Islam dua kelompok, di hujung situ urang kafir, di sini urang kafir jua pulang. Di belakangnya Rasulullah. Tapisah antara Rasulullah itu dengan sahabat dihalat oleh sekitar 200 pasukan nang pilihan pulang, nang 200 ini pasukan pilihan daripada nang 3000. 100 dipimpin Ikrimah, 100 dipimpin oleh Khalid bin Walid. Nah, lalu nang inilah menyerang. Jadi sebahagian atau kurang lebih 100 menyerang nang sedang mengumpulkan ganimah karena ini nang lengah. Nah, maka takajutlah mendengar suara kuda 100 kuda labih menyerang, saurang belum siap. Luar biasa takutannya, bukahan nang ini tadi langsung malapas. Nang mulai dikumpulakan sudah harta rampasan perang, dilapas. Melihat pasukan nang luar biasa ini, pasukan khusus dipimpin oleh Khalid bin Walid. Nang kada kawa dibendung lagi serangannya nih. Nah, di situlah terjadi ketakutanan, kuriakan balaluan. Nah, mandangar ini kuriakan, nang sedang manyasah tu mandangar jua suara. Napa ini maka ada di belakang galu banar, diliati urang Islam bukahan nambah kanu saurang, disasahi oleh pasukan Khalid bin Walid. Lalu nang ini asalnya manyasahi urang Quraisy nang lagi bukah ampih manyasah, babulik pulang manyampuk kakawanan. Lalu nang pertama tasampuk sasama urang Islam. Nah, kemudian nang bukah urang kafir tadi mandangar galu, bamandak jua pulang, maliati ampih disasahi urang Islam bukahan babulik, babulik jua pulang. Lalu nang kekacauan nang pertama itu terjadi adalah sesama orang Islam itu kadang-kadang kada bapinanduan lagi bahwa mereka ini sedang basampuk sesama orang Islam. Dan di situlah ada terjadi peperangan kada sadar antara sesama orang Islam. Ketika sudah batamu kada tahu lagi nang penting kaya apa supaya selamat. Sampai ada seseorang Islam nang terbunuh. Nang anaknya ini kuriak-kuriak, "Abahku, abahku, jangan dibunuh, itu lain musuh." Tapi kada tahu lagi nang ini, pokoknya kaya apa, dikira ini sedang menyerang saurang, lalu terbunuhlah salah satu. Hudzaifah ngaran sidin, Hudzaifah ibnul Yaman. Itu nang kuriak-kuriak tadi tu, Al-Yaman itu abah sidin. An itu meninggal di dalam perang Uhud, dibunuh kada singhaja oleh orang Islam jua. Jadi kalau ada kisah Hudzaifah ibnul Yaman, itu Al-Yamannya itulah nang terbunuh di perang Uhud di tangan orang Islam, pembunuhan kada sengaja karena berada di dalam kepanikan, kekacauan. Nang kaina di akhir peperangan itu, di sesudah selesai perang itu, handak ditabus oleh Nabi, itu terjadi pembunuhan. Artinya, nah, ini tabusan abah ikam terbunuh kada sengaja, tetapi tabusannya itu tadi 10 unta itu dibariakan oleh Hudzaifah pulang gasan orang Islam, gasan Baitul Mal. Ulun kada handak meminta, abah jadi mati syahid itu sudah cukup bahagia kami. Banyak orang Islam nang sudah malihat nang kaya ini tadi, bakalahi papadaan pahabisannya nih, di sini manyarang babulik urang berapa ribu, urang 2000-an lebih. Kemudian nang di sini sekitar 200 tadi pasukan nang khusus, pasukan luar biasa. Rasa kadada lagi tuh, di situlah nang ngaran panik. Banyak nang berusaha masing-masing itu kaya apa menyelamatakan diri, itu aja lagi. Nah, di antaranya itu banyak nang bukah mencari jalan supaya selamat, bahkan ada nang bukahnya itu sampai ke Madinah. Kada tahu lagi kaya apa kakawanan, kaya apa Rasulullah, kada tahu kisah, nang ada itu berpikir kaya apa supaya aku selamat. Nang ditimbulkan sebenarnya oleh Allah, nang pertama itu teguran dari Allah, ditimbulkan ketakutan di dalam hati terhadap orang kafir. Itu sebenarnya jaka kaya kita hukuman ngarannya dari Allah. Napa marganya? Marga pelanggaran. Walau nang melanggar ini sebahagian, bukan berataan, tetapi berdampak kepada keseluruhan. Nah, ini pulang nang parlu. Jadi ketika kita di dalam satu perjuangan itu jangan bapapanya aku kada, biar aja si anu, kada kawa. Di situlah ada amar ma'ruf nahi mungkar, saling ingat mengingatkan. Karena maksiat sebahagian ini berdampak negatifnya kepada barataan. Sebagaimana kadang-kadang kebaikan seseorang itu berdampak pulang positifnya kepada barataan. Jadi kada cukup kita nih hidup di, apa ngarannya, bermasyarakat ya, kalau kita nih hidup bermasyarakat, artinya segala perbuatan kita itu berpengaruh kepada lingkungan kita. Lain amun kita di tangah hutan saurangan, ayo tasarah, handak maksiat kita jua nang sakitnya, handak taat kita jua nyamannya. Itu kalau kita hidup saurangan. Ketika di masyarakat ini, ini berpengaruh sabujurannya. Jadi ulun di rumah tangga aja tuh apa ibadat berataan. Cuma ada saikung nang manapali pintu rajaki, ya rumah itu tadi ngalih banar rajaki. Padahal kanapa beda? Saikung ada nang diliatakan aja. Prai sambahyang misalnya tuh. Nang dipadahilah nang saikung ini nah. Ikam kada handak jua ka hutan aja nah kah? Atau ka laut situ. Jangan nang lain taganggu ini nah. Wa'mur ahlaka bis shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa wa la narzuquk. Ada di satu kampung, urang saikung aja, urang katuju basadakah, tapi sambunyi-sambunyi. Manyababkan salamat sakampungan daripada bala. Kan kaya itu, sadaqatus sir, sadaqatus sir tutfi'u ghadabar rabb. Sadakah nang sambunyi-sambunyi itu mamadamkan kamurkaan Allah. Nah, lalu di kampung itu aman aja, damai aja, babarkat kampung. Kadang-kadang gara-gara saikung aja amalannya tadi napa? Sadakah sambunyi-sambunyi. Nah, ini tadi cuma jar lah nang mana bukah tuh sampai ka Madinah itu disampuk ulih bibinian Madinah, ditakuni, "Ada apa?" "Ya, kami kalah." "Kaya apa Rasulullah?" "Kada tahu." "Babulik pulang, jangan masuk." Kadada nang manarimanya urang-urang Madinah, diusir ulih bibinian Madinah supaya disuruh babulik. Bantu kakawanan nang ada di situ, bantu Rasulullah. An hanyar sadar, astagfirullahalazim. Di antaranya tuh nang mausir tadi Ummu Aiman. Ummu Aiman ini adalah pengasuh Rasulullah sejak kecil, budak, asalnya budak perempuan nang ditinggal oleh abah sidin Abdullah. Ada mamaris Ummu Aiman, jadi hidup lawan mama sidin akhirnya Siti Aminah. Nah, kemudian inilah nang maharagu Nabi, bahkan membawa bulik Nabi waktu Siti Aminah meninggal. Dan sampai akhirnya dikawinkan oleh Nabi dengan Zaid bin Sabit, budak nang dibari oleh Siti Khadijah pulang, nah, malahirakan Usama, Ummu Aiman. Dan Nusaibah kan ngarannya lah, Ummu Amarah, ya kalu lah, itu perempuan nang terkenal umpat perang. Nah, itu melihat ada urang tadi anu, babulik, lalu disuruhnya babulik, lalu ranai nih, model kaya urang napa, urang bingung, urang kagum, linglung. Babulik kada, masuk kada, ranai kada bagarak, dirabutinya pedang di tangan urang itu, lalu inyalah nang tulak ka Uhud. Itu kaina bibinian nang terkenal itu, Ummu Amarah atau Nusaibah ngarannya lah. Itu nang satu-satunya bibinian nang umpat perang. Di dalam perang Uhud, ujar Nabi, ketika kekacauan luar biasa terjadi itu, aku melihat Ummu Amarah inilah ada di kanan, ketika aku menoleh ada di kiri, menoleh ke kiri ada di kiri, artinya inya terus menjaga Rasulullah. Rasulullah sendiri di dalam kekacauan, dan ini terjadi cuma beberapa detik atau mungkin sedikit menit, 2-3 menit peristiwanya tuh, itu masa-masa paling genting, paling rawan bagi Rasulullah. Karena Rasulullah waktu itu berada di dalam, sebenarnya boleh jadi dua pilihan aja. Nang pertama, Nabi menyelamatkan diri beserta urang nang sambilan urang tadi, pengawal sidin, supaya selamat, supaya bisa meneruskan dakwah. Bebulik ke Madinah, cari jalan supaya kawa melepaskan diri, itu satu pilihan. Dan karena ini sudah kacau, kada kawa apa-apa lagi, apalagi musuh saling banyakan, urang sadikit dikepung pulang oleh urang kafir. Nah, dan bahkan inya saling menyerang sesama urang Islam, sabahagian bukah mencari keselamatan diri. Nah, Nabi beserta sambilan pengawalnya. Nah, pilihan pertama tadi Nabi lari jua bebulik ke Madinah mencari keselamatan, itu gin belum tentu kan bisa diserang ulang pulang di Madinah, cuma paling kada usaha pertama. Itu pilihan pertama. Tetapi ternyata Nabi kada mengambil pilihan ini. Nabi mengambil risiko nang sangat besar, yaitu Nabi naik ke tempat nang tinggi, lalu berteriaklah Rasulullah memanggil sahabat. Padahal apabila Nabi bakuriak, itu nang pertama mendangar Nabi itu adalah pasukan nang 200 ini. Karena ini nang paling parak lawan Nabi. Hanyar kena, imbah nang 200 ini, hanyar kena sahabat nang mandangar. Dan resikonya adalah bila Nabi bakuriak, mengumpulakan sahabat, itu malah nang datang dahulu nang 200 ini, dan nang 200 ini memang tujuan utamanya adalah kayapa membunuh Rasulullah. Dan Nabi memilih pilihan itu. Maka Nabi berteriak dengan sekeras-kerasnya, didangar oleh seluruh orang nang ada di Uhud. "Ya ibadallah, wahai hamba-hamba Allah, ilayya, berkumpul ke sini, ana Rasulullah." Itu diulang-ulang oleh Nabi, "Ya ibadallah ilayya, ana Rasulullah." Langsung aja pasukan Khalid bin Walid dan yang lain-lain ini mendengar di mana arah suara itu. Dan barataan tahu itu suara Rasulullah. Langsung nang ini menyerang kepada Rasulullah. Coba bayangkan, mungkin lebih daripada 100 atau sekitar 100 orang lah nang menyerang. 100 orang tadi menyerang ke situ lagi. Bubuhan Ikrimah bin Abu Jahal, bubuhan Khalid bin Walid mencari Rasulullah. Sementara Rasulullah cuma dilindungi oleh tujuh orang. Nah, di sinilah nang pertama-tama gugur itu adalah tujuh orang ini. Jadi luar biasa keberanian nang tujuh orang ini. Ketika melihat pasukan nang banyak ini hendak berusaha membunuh Rasulullah, maka satu per satu maju. Ketika ada mulai berdua bertiga maju, majulah satu ini menyampuk badahulu supaya jangan sampai kepada Rasulullah. Tetapi nang ngaran saurang-saurangan, kemudian musuh saling banyakan, terbunuhlah satu orang. Ketika sudah melihat terbunuh satu orang, maju pulang nang kedua, maju pulang nang tergugur pulang sampai ketujuhnya daripada Ansar itu meninggal. Lalu tatinggal lagi dua orang aja nang mengawal Rasulullah. Nah, dua orang daripada Muhajirin. An sebelum sahabat-sahabat nang lain tadudi datang. An walaupun kena sahabat-sahabat nang lain itu datangan. Tetapi di saat itulah sebenarnya ada beberapa orang ketika mereka ini, nang luar biasa pada hari itu adalah sesudah gugur tujuh orang, itu nang maju berikutnya adalah Talhah. Kan berdua tadi, Talhah ibnu Ubaidillah lawan Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Dua orang ini nang mengawal Rasul, tatinggal berdua, betujuh mati sudah. Nah, lalu nang berdua inilah. Jadi nang maju pulang di antara nang berdua ini adalah Sayyidina Talhah ibnu Ubaidillah radhiyallahu an. Nang tetap didampingi, mendampingi Rasulullah adalah Sayyidina Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Dan di sinilah nampak, bahkan ujar Sayyidina Abu Bakar, kena komentar Sayyidina Abu Bakar tuh, perang Uhud itu adalah perangnya Talhah. Kayak itu aja kata-katanya tuh, artinya nang bujur-bujur jagaunya di Uhud itu sesudah gugur Sayyidina Hamzah itu adalah Talhah. Karena Talhah inilah nang kawa bertahan menghadapi urang sekian banyak tadi. Bahkan di dalam satu riwayat, Talhah itu mampu melukai 35 orang Quraisy, pasukan Khalid bin Walid. Saurangan aja. Lukanya di awak Talhah kada kawa dihitung. Itu jarigi sidin itu dua buting, nang panggal talunjuk dan jari tengah, an di pedang itu. Jadi cuma kada lapas pedangnya, panggal dua buting. Salajur Sayyidina Talhah itu kada bajarigi lagi dua bilah, yaitu talunjuk dan jari tengahnya putus itu di waktu perang Uhud. An tapi tatap aja lagi berperang. An sementara Nabi cuma didampingi oleh Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Dan di situlah Nabi kita pulang menyuruh Sa'ad ibnu Abi Waqqas ketika ada orang nang luput daripada ini. Talha ini kan kada kawa barataan dihalangi di sini, nang di sini kena nang manukui Nabi tuh. Dan ada beberapa orang memang nang sampat sampai kepada Nabi. An nang melindungi cuma satu orang. Nah, berusaha, dan keistimewaan Sa'ad ibnu Abi Waqqas itu adalah ahli memanah. Jadi kalau siapa paling harat daripada sahabat pemanah nang kada pernah meleset, ngarannya adalah Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Di situ nampak jua pulang Nabi tukang jurungi panahnya. Nabi tukang jurungi panah. Langsung dipanah oleh Sa'ad, kena gugur, dijurungi pulang oleh Nabi, dipanahnya pulang. Itulah pembelaan Sa'ad nang luar biasa. Cuma tetap ada nang luput daripada berdua ini aja pang menghadapi orang 100 lebih. Lalu ada nang melempar batu mulai jauh lawan Nabi itu, kada kawa baparak lawan Nabi, itu kana muntung, kana di muha Nabi, kana di muntung Nabi, maka patah dua bilah gigi depan Nabi. Lalu berdarah. Kemudian bahkan ada ngarannya Ibnu Qami'ah. Ibnu Qami'ah ini sampai ke hadapan Nabi. Nah, Nabi itu dibela oleh Sa'ad, Nabi mundur, sakalinya Nabi kita tacabur ka lubang nang diulah oleh Al-Amir Rahib. Gugur Nabi kita ke dalam lubang, tarabah Nabi. Lalu diluncatinya lah oleh Ibnu Qami'ah itu kepada Nabi, ditimpasnya Rasulullah, cuma Rasulullah memakai baju besi. Nah, lalu di bahu, karena ujar Nabi, ada kisahnya kena berikutnya, sabulan labih ujar Nabi, aku manahani sakit bakas timpasan Ibnu Qami'ah tadi. Dan kemudian sampai Nabi kita itu pulang, ada pulang seseorang lagi ngarannya Ubay bin Khalaf. Nah, itu jua nang malukai Nabi di kapala, bahkan sampai inya kawa manyarang Nabi, ditimpasnya jua dengan pedangnya. An cuma karena rantai nang malindungi kapala Nabi, helmnya itu tadi ada rantainya, rantainya itu pacul dua buting dan itu tertanam di ini, ini ada kalau tulang pipi, itu tertanam karena tulangnya pulang dua buting besi itu tertancap. Walhasil itu kapala Nabi pada waktu itu hibak lawan darah, muha Nabi hibak lawan darah. Kada pinandu lagi nang mana Rasulullah tu, kada pinandu. Nah, di antaranya pada waktu itu Ibnu Qami'ah tadi kawa mundur, sudah mundur, datang Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nang pertama datang daripada sahabat tadi manolongi Nabi di dalam kekacauan nang luar biasa itu, pertama Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Kemudian datang nang kedua Abu Ubaidah Ibnul Jarrah. Abu Ubaidah Ibnul Jarrah sama aja lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, adalah 10 daripada sahabat nang dijamin masuk surga. Kan sementara itu masih ada lagi sahabat nang lain. Di situ ada Sayyidina Ali, di situ masih ada Sayyidina Umar, di situ masih ada lagi Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Lengkap aja nang 10 ini. Cuma orang-orang nang mendampingi Nabi ini. Kemudian ada beberapa sahabat lagi nang mengelilingi Nabi, termasuk tadi Nusaybah tadi, yaitu bibinian nang menolongi Nabi ini. Nusaybah itu bahunya pacul parak panggal, ditatak oleh Ibnu Qami'ah tadi. Dan bahkan nang luar biasa itu adalah gugurnya pemegang bendera orang Islam, yaitu Mus'ab bin Umair. Ketika Mus'ab tatinggal saurangan, kadada lagi nang mengawal. Padahal saurang memegang bendera. Nah, lalu inilah nang diserang orang. Ada pasukan Khalid bin Walid itu melihat Mus'ab saurangan, itulah diserangnya. Sementara bendera orang kafir Quraisy nang asalnya kadada lagi nang wani maangkat, itu ada seorang daripada Bani Abdiddar tadi, yaitu bibinian. Melihat bendera ini kadada nang maangkat, ada bibinian nang maangkat, dan itu sebenarnya membangkitkan semangat orang kafir pulang. Artinya mulai jauh nah bendera kita, cagat pulang, berarti perang pulang kita. Nah, lalu Mus'ab inilah nang pertama itu diserang orang, panggal tangan sidin nang kanan. Kalapasan bendera, langsung ditangkap oleh Mus'ab dengan tangan kiri. Nah, lalu diserang pulang dari samping kiri, panggal pulang tangan sidin nang kiri. Nah, lalu parak gugur itu masih ada di atas ujung benderanya, itu masih ada di atas kuda, balukup. Sayyidina Mus'ab ini malukupi supaya jangan gugur bendera, lawan dada aja lagi. Nah, tetapi akhirnya dibunuhlah kepalanya. Mus'ab ini di belakang ditimpas orang pulang, gugurlah benderanya. Keadaan Rasulullah kaitulah gentingnya luar biasa, handak dibunuh orang dah. Nah, lalu Nabi kita kada kawa bangun lagi, Nabi kita tarabah sudah di dalam lubang tadi, lalu diangkatlah Rasulullah dari dalam lubang. An sementara sahabat nang lain sudah mulai berdatangan mambela Rasulullah, manahani pasukan Khalid bin Walid ini. Abu Ubaidah Ibnul Jarrah itu melihat Rasulullah nang kaya itu tadi, itu Sayyidina Abu Bakar asalnya berusaha untuk mencabut besi nang tertanam, potongan besi rantai tadi nang patah itu lalu tetajak di pipi Nabi, itu berusaha dicabut oleh Sayyidina Abu Bakar, tapi kesulitan. Lalu minta izin Abu Ubaidah Ibnul Jarrah, lalu diigut sidin. Diigut dengan perlahan tadi, kaya orang, kaya dokter manggapit lawan tang bagamat dahulu, bilanya sudah kawa pisit hanyar dicabut perlahan-lahan, cuma kadada tangnya, jadi gigi. Nah, lalu sabilah diparakakan gigi menjaga Rasulullah nih, kada tahu nih kaya apa keadaan Rasulullah, hidupkah Rasulullah nih, matikah, kada tahu nah. Nah, lalu dicabut dengan perlahan sampai tacabut, tetapi sekali tacabut napa, gigi saurang tacabut jua, pacul jua. Lalu dilihat lagi, ternyata masih ada lagi sabilah. Diigut pulang dengan gigi nang sabilah, ditarik pulang, lalu tacabutlah itu tadi. Tetapi pacul pulang sabilah gigi. Jadi dua bilah gigi Abu Ubaidah Ibnul Jarrah. Ngaran sidin Amir. Amir Ibnul Jarrah, cuma terkenal di dalam sahabat itu Abu Ubaidah. Itu termasuk salah satu daripada sahabat nang 10 dijamin masuk surga jua. Adapun darah di kapala Nabi itu kada pernah berhenti mengalir. Itu kaina sampai Siti Fatimah nang datang itu dibasuh oleh Siti Fatimah, tatap aja kada ampih. Nah, lalu di situ Siti Fatimah ada menemukan kain. Di situ kain buruk lalu dibakar oleh Siti Fatimah, lalu kaina habunya itu ditukupakan hanyar hakun ranai nang di kapala, ampih mengalir nang di kapala Rasulullah. Nah, lalu untuk menyelamatakan Rasulullah, sesudah Rasulullah tadi dibarasihi, dicabutakan anu tadi, diparban, lalu dibarasihi muha sidin. Lalu Rasulullah dibawa naik gunung, naik Gunung Uhud. Jadi ada tampat nang tinggi, cuma kada ka puncaknya jua pang. Di situ ada batu-batu di situ supaya Rasulullah aman bersembunyi di belakang batu di Gunung Uhud. Nah, lalu bagaraklah Nabi kita naik ke situ, ada satu tampat nang tinggi, lamahnya awak Rasulullah itu kada kawa lagi Nabi kita naik bapingkut itu, nah, kada kawa, lamah sudah Nabi kita. Di situlah pulang Sa'ad ibnu Abi Waqqas itu apa ngarannya, babungkuk di hadapan Nabi kita, manyuruh Nabi kita bajajak di belakang sidin. Nah, lalu dengan bantuan bajajak di belakang itulah Nabi kawa naik ke atas dan bersembunyi. Dan pada saat itu Nabi kita didampingi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq sudah kawa datang, dan Sayyidina Umar ibn Khattab pun sudah datang jua. Itulah badua pulang nang mengawal Rasulullah. Dan pamanah tadi nang bangaran Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Khalid bin Walid makin parak. Tujuannya kada lain tadi adalah membunuh Rasulullah. Dan di situlah Nabi kita manjurungi, masih ada sisa-sisa panah lagi lawan Sa'ad. Ujar Nabi kita, "Irmi ya Sa'ad," artinya, "Panah wahai Sa'ad, fidaka abi wa ummi, jaminan engkau ayah dan ibuku." Itu semangat Nabi, artinya penekanan, "Ayu nah lakasi nah, demi abahku mamaku, lakasi." Maka dipanahlah oleh Sa'ad, langsung kana urang nang di samping Khalid bin Walid, langsung rabah. Jurungi pulang oleh Nabi sampai beberapa orang. Itulah nang menyebabkan Khalid bin Walid mundur. Jadi karena melihat nang di samping-sampingnya ini rabahan satu per satu, kadada nang meleset daripada panahnya Sa'ad. Bila satu panah, saikong. Itu nang menyebabkan mundur pasukan Khalid bin Walid. Dan di situlah pertolongan Allah, di situlah salamatnya Rasulullah. Ketika Nabi kita naik ke atas tadi itulah bersembunyi, itu antah kanapa maka gunung Uhud itu begetar, beguyang. Lalu ditapak oleh Nabi kita batu nang di hadapan sidin, ujar Nabi, "Usbut ya Uhud, tenang wahai Uhud, berdiam wahai Uhud. Fa inna alaika nabiyyan wa siddiqan wa syahidan." Karena sesungguhnya di atas engkau sekarang ini ada seorang nabi, maksudnya sidin. Wa siddiqan, ada seorang siddiq, yaitu maksudnya Sayyidina Abu Bakar. Wa syahidan, dan seorang syahid, maksudnya adalah Sayyidina Umar. Nah, dari satu sisi itu kabar gembira bagi Sayyidina Umar bahwa beliau derajatnya setingkat di bawah Sayyidina Abu Bakar Siddiq, tetapi termasuk tinggi jua. Tetapi dari sisi lain itu berita jua lawan sidin bahwa sidin pun kaina akan mati syahid, mati terbunuh oleh orang kafir. Dan itulah kaina nang terjadi walaupun beberapa puluh tahun kemudian. Nah, cuma kan orang-orang nang mulia di dalam Al-Quran disebut minan nabiyyin. Nah, kapalanya Nabi kita, wasiddiqin, kapalanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, wasyuhada. Nah, itu Sayyidina Umar tuh kapalanya. Nah, lalu imbahnya sudah itu tadi, ranai, ranai pasukannya nah. Urang Islam sudah bersatu di bawah gunung tadi. Khalid bin Walid mundur sudah karena melihat guguran banyak pasukannya. Lalu tapisahlah urang kafir di subalah sudah bakumpul, urang Islam subalah sini, tinggal sisa-sisa daripada urang Islam tadi sudah kawa bergabung. Urang Islam totalnya gugurnya sekitar 70. Adapun urang kafir itu kalau di dalam kebanyakan sejarah itu sekitar 23, 25. Tetapi ada nang terakhir ini ulama menyimpulkan ini tadi nang dibunuh oleh si anu, dibunuh oleh si anu, dijumlahkan itu berdasarkan catatan sejarah itu sekitar 35, artinya saparo. Jadi amun nang tarbunuh banyak orang Islam. Harta rampasan perang nang asalnya sudah dikumpulakan oleh orang Islam diambil kembali oleh orang kafir. Jadi orang Islam kadada mendapat harta rampasan perang. Orang kafir pun kadada dapat harta rampasan perang jua sabujurannya. Cuma jaka bahasa kita tadi handak manang tapi kada jadi manang. Bahkan memandang kepada banyaknya nang terbunuh daripada orang Islam, nah itu Abu Sufyan menganggap sudah anu aja, manang aja sudah, punah artinya kakalahan kita di Badar. Ibnu Qami'ah ngarannya tulah, ketika melihat Mus'ab itu gugur dari tunggangannya, inya mangira nang gugur itu, nang mati itu adalah Rasulullah. Karena muhanya Mus'ab itu bercahaya-cahaya kaya mirip-mirip kaya Rasulullah. Lalu di situlah inya berteriak, "Muhammad sudah mati. Qutila Muhammad." Dan itu salah satu jua nang malamahakan nih, sempat tuh mengganggu mental orang Islam mandangar Nabi terbunuh. Cuma imbah itu berita itu kada tahu bujur kadanya tadi tuh masih. Di situ timbul jua pulang keistimewaan orang Islam barataan, orang Islam termasuk Mus'ab tadinya kada tahu bahwa inya nang dipadah, dikira orang Nabi lalu dipadahakan orang. Mus'ab baucap, "Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum." Ujar Sayyidina Mus'ab, ingatakan Nabi Muhammad itu adalah rasul. Sabagaimana nabi-nabi nang bahari. Apabila inya terbunuh, bukan berarti selesai agama kita. Kita ini orang Islam, tetap tugas kita membela agama Islam. Maksudnya kaya itu. Itu nang memberi semangat kepada orang Islam, dan itu dibaca oleh Mus'ab sebelum turun ayat itu. Jadi ayat itu modelnya makaya mengikuti perkataan nang sudah meninggal, karena itu beberapa waktu kemudian kena hanyar turun ayat itu. Jadi itu ayat itu keluar sebelum menjadi Quran, itu adalah perkataan Mus'ab bin Umair itu sambil ketika gugur daripada tunggangannya. Bahkan inya bapaling kaya itu nah, muhanya menghadap ke tanah, inya kada purun melihat, inya dikira di balakangnya tadi Rasulullah, dikiranya Rasulullah meninggal. Dan itu memberi semangat lawan sahabat, artinya kita perang karena Allah, kita perang membela agama, bukan berarti karena Rasulullah. Dalam artian bilanya Rasulullah meninggal berarti kita habis saja sudah, ampihan, kalah sudah. Kada, perjuangan terus dilanjutakan. Sama kaya kita nih, baisian guru. Lalu guru kita meninggal, bukan berarti kita ampihan mengaji, ampihan baibadatan, kada. Tarus saja kita tarusakan lah. Tarusakan perjuangan sidin. Kan kaya itulah tadi sahabat-sahabat tuh, walau ada dimamadahakan Rasulullah mati, tetapi itu kada maulah mereka menyerah, tarus saja berjuang. Abu Sufyan lah pamimpinnya nah, melihat sudah ranai perang, maju Abu Sufyan ke arah Gunung Uhud. Nya tahu di situ bertahannya lagi sisa-sisa pasukan orang Islam nah. Lalu ujar Abu Sufyan, "Afikum Muhammad? Adakah di situ lagi nang bangaran Muhammad?" Ujar Nabi memberi isyarat lawan sahabat, "Badiam, jangan disahuti." Jadi ranai, kada ada nang basuaranya. Ini suara Abu Sufyan nyaring banar nih di parak gunung itu, model bergema itu suaranya, didangar barataan. Kada ada nang manyahuti. "Afikum Abu Bakar?" Artinya, adakah di antara ikam nih Abu Bakar, atau Abu Bakar masih hidup kah, sudah mati kah? Abu Bakar pun disuruh Nabi badiam, jangan disahuti. Maka badiam. "Afikum Umar?" Kada ada nang manyahut jua. Ujar Abu Sufyan, "Apabila nang batiga ni kadada lagi, berarti kemenangan sudah ada di pihak kita." Nah, kaya itu. Kadada nang manyahutnya lagi pang, berarti matian bujur sudah nang batiga. Itu kan itu pengakuan daripada tokohnya sama sekali, tokoh Quraisy, bahwa nang batiga ini nang utama daripada orang Islam. Bila nang batiga ini kadada, kada kawa, kadada lagi persatuan orang Islam, itu anggapan Abu Sufyan. Nah, cuman nang kada panahanan. Nah, ini ada sahabat Nabi kada panahanan, Sayyidina Umar. Mandangar dipadahakan kalah, bakuriak Sayyidina Umar, "Kami kada kalah." Ngaitan. "Kami ada haja lagi, wahai Abu Sufyan. Ikam nang dikalahakan Allah, dihinakan. Akhzakallah," kaitu. "Ya aduwallah." Lalu ujar Abu Sufyan, "Apakah, wahai Umar," tahu nih Ibnu Khattab nah, "Wahai Umar," pinandu suaranya nih. "Apakah Muhammad masih hidup?" "Masih hidup," ujar, kada kawa lagi nih manu nah. "Apakah Abu Bakar masih hidup?" "Masih hidup." Padahal kada melihat jua Abu Sufyan nah. Lalu ujar Abu Sufyan, "Wallahi anta asdaqu minni, asdaqu indi min ibni Qami'ah." Demi Allah, ujar, percaya haja lawan Allah lagi tah. Di sisi aku, menurut anggapanku, engkau itu lebih benar daripada Ibnu Qami'ah nang mamadahakan tadi Nabi sudah meninggal. Artinya, aku lebih percaya pandir ikam, wahai Umar, daripada anak buahku saurang Ibnu Qami'ah. Ibnu Qami'ah tu bisa aja bakaramput, bisa aja salah lihat. Amun ikam mamadahakan Muhammad masih hidup, aku percaya bahwa Nabi Muhammad masih hidup. Kan kaya itu, itu pengakuan orang kafir dengan kejujuran orang Islam. Orang Islam kada mau bakaramput, orang Islam pandir apa adanya aja. Nah, lalu terjadi pembicaraan di antaranya, ia mamadahakan kami menang sudah manabus nang dahulu. Ada perbedaan, ujar anu, kada bujur-bujur draw, kada. Artinya dahulu kami kalah, sekarang menang, dahulu kami 70 mati, sekarang ikam jua 70 jua mati. Sama sudah kita. Kada sama, ujar Sayyidina Umar. Ini Sayyidina Umar aja nang manyahuti. Nang mati andih ikam di neraka, nang mati bubuhan kami di surga, kada paparakan sama. Nah, di antara nang paling menyedihkan jua peristiwa itu, mayat-mayat daripada orang Islam, dan ini pelanggaran berat, kada pernah terjadi di dalam peperangan, karena bagaimanapun perang itu ada, tetap ada adab-adab, tetap ada peraturan. Tetapi orang kafir Quraisy itu karena kemarahannya, inya kada kawa lagi menguasai diri, itu mayat-mayat syuhada itu dirusaknya. Nah, dan ini luar biasa, kejahatan luar biasa. Amunnya sudah mati, mati ai kaya itu tah. Adapun orang kafir kada puas. Jadi nang mana dapatnya orang kafir itu, mayat-mayat syuhada itu kadada nang sampurnanya lagi. Nah, ini nang kekajaman luar biasa, talinga ditataki, hidung ditataki, mata dikuit kaitu, paparutan dikaluarakan, itu Sayyidina Hamzah itu kaya itu. Baik nang bibinian kaitu jua, nang lalakian kaitu jua, itu kaya apakah model kada kaya manusia lagi kaitu tuh urang-urang Quraisy lah. Padahal mereka tahu arti adab, tahu. Dan sampai Abu Sufyan sendiri tuh bakomentar, "Hari ini terjadi muslah," ujar Abu, artinya hari ini dihancurnya mayat. "Tetapi ini bukan salah aku," ujar Abu Sufyan, "aku kadada manyuruh. Tapi memang aku kadada melarang jua pang," kan mengaku jua pulang tah. "Cuma jangan dipadahakan aku menyuruh, ini inisiatif bubuhan anak buahku haja, aku saurang kada menyuruh, walaupun aku sendiri kada sanggup melarang." Itu pengakuan Abu Sufyan. Kan jadi di antaranya memang paling sulit itu mengenali mayat siapa, mayat siapa tuh paling sulit. Sayyidina Hamzah itu dikenali cuma daripada bentuk tubuhnya nang tingginya panjang pada urang. Ada nang jariginya aja, nang tangannya aja nang kawa maminandui. No, sampai salajur tu kada tahu, kecuali kena datang bibinian daripada Madinah maliati, hanyar pinandu, "Ini dangsanakku." "Dari mana ikam pinandu?" "Aku pinandu jariginya sabilah ini, ini jarigi dangsanakku." Muhanya, awaknya kada kawa dikenali lagi. Ujar Abu Sufyan, "Kita bertamu kembali tahun depan di Badar." Ujar. "Siap," ujar Sayyidina Umar. Artinya nih, satu-satu hanyar ya kalah, karena penentuan terakhir tahun kaina di Badar. Jadi tahun kedua Badar, tahun ketiga Uhud, tahun keempat perjanjiannya tuh kayaknya di Badar, dan itu penentuan. Artinya kan 2-1 menang. Jadi ini hanyar longset ngarannya nah. Walaupun kayaknya dalam kenyataan kada wani. Tahun kaina dihadang Nabi di Badar kada datang-datang, takutan. Tahun ketiga, tahun keempat itu kada ada perang. Tahun kalima kena hanyar ada perang, itu gin bagabung lawan suku-suku barataan Arab, nang disebut perang Ahzab atau perang Khandaq. Nah, itu bagian daripada kisah perang Uhud tadi tah. Lalu bulikanlah bubuhan apa? Bubuhan Abu Sufyan. Nang tinggal Nabi kita lagi malihat mayat-mayat sahabat nang bergelimpangan di situ sekitar 70. Nah, lalu disuruh Nabi kumpulakan. Hindun binti Utbah, bini daripada Abu Sufyan bin Harb. Di dalam perang Badar, abahnya tarbunuh, Utbah ibnul Mughirah. Utbah ibnu Rabi'ah. Kemudian pamannya Syaibah ibnu Rabi'ah terbunuh. Dangsanaknya, siapa dangsanaknya ngarannya? Ibnu Utbah jua nih, Al-Walid ibnu Utbah, terbunuh tiga orang. Dan sarik banar lawan Sayyidina Hamzah. Ketika melihat sudah dibunuh oleh Wahsy, Hamzah tadi, sudah dicancang-cancang urang Sayyidina Hamzah tadi, maka inilah nang mahamburakan paparutan Sayyidina Hamzah, mengaluarakan jantung sidin, mengaluarakan hati. Ketika melihat hati kaya hati ayam itu pang tuh ampun Sayyidina Hamzah itu diigut oleh Hindun, handak dimakannya. Artinya tahu ini luar biasa, ini pahlawan jagau nang kada terkalahkan, handak kumakan, mudah-mudahan kena anakku kanapa ada jagau jua ya, handak maambil barkat jua. Cuma kapahitan, sakalinya pahit banar, kada kawa managuk, tapaksa mamuntahakan. Atau karena impadu kan apakah maka pahit banar tah. Maka langsung diludahakan pulang, jadi kada tataguk. Dan ini nang maulah Nabi kita manangis luar biasa. Jadi melihat keadaan sahabat-sahabat tuh di situ, Nabi sedihnya luar biasa sampai kada pernah urang mendengar Nabi itu menangis nang keluar suara mangguguk dan nyaring itu kecuali ketika berhadapan di mayat Sayyidina Hamzah. Dan pada saat itulah mulai datangan urang-urang Madinah. Nah, tahu, bahkan sebahagian besar itu handak tahu kaya apa keadaan Rasulullah. Ya tadi Siti Fatimah, Siti Aisyah datangan, dan bibinian-bibinian, Siti Safiyah datang. Siti Safiyah datang handak melihat mayat Hamzah itu dilarang oleh Nabi. Tahan, jar Nabi. Siti Safiyah jangan dibariakan melihat, aku takutan kena inya sedih. Nabi aja hampir kada tahan, menangis banar Nabi kita melihat Sayyidina Hamzah hancur. Beberapa tahun nang lalu lah, beberapa tahun nang lalu ya mungkin di atas 10 tahun, cuma mungkin di bawah 20 tahun lah. Itu pernah hujan di Uhud itu tadi, banjir sampai itu mayat-mayat di Uhud itu takaluar. Nah. Dan lalu dikumpulakan baasa, lalu dipindah ke tempat nang ada ini. Jadi sebelum tempat nang bakurung nang ada ini nah. Itu sampat Uhud itu jadi hanyar aja tak kaya itu tabungkar. Itu urang melihat bahwa mayat-mayat nang ada di Uhud 70 sahabat tuh masih utuh barataan. Nang termasuk tadi nang paling panjang awaknya, paling tinggi, yaitu Sayyidina Hamzah. Dan itu kalau di tangah-tangah Uhud itu masih ada itu batunya tabanyak itu dikurung urang, itu kubur Sayyidina Hamzah. Dan ada urang nang maangkat Sayyidina Hamzah itu tadi, darah itu masih menetes di bakas lukanya Sayyidina Hamzah. Sudah 1400 tahun, 1300 tahun lebih. 1400 tahun lebih lah. 1400 tahun lebih. Itu keistimewaan Uhud. Kena ujar Nabi mereka akan dibangkitkan dengan darah-darahnya pada hari kiamat. Warnanya warna darah, tetapi baunya bau minyak harum kasturi, ujar Nabi kita lawan sahabat di Uhud itu. Lalu disuruh kuburakan. Bahkan ada nang sudah membawa mayat keluarganya ke Madinah. Tetapi akhirnya disuruh Nabi babulik pulang, bawa ke Uhud, kumpulakan di Uhud. Ada Amr ibnul Jamuh ngarannya lah, nang ulun ada ulun kisahkan, bininya Hindun jua ngarannya. Hindun ibnu Amr ibnu Abdillah kalau kada salah lah. Amr ibnul Jamuh itu ya urang nang pincang. Nah, nang handak banar umpat. Beisian anak berapa orang, empat orang, kemudian ada dangsanaknya, kemudian ada iparnya. Nang ini kebanyakan terbunuh di perang Uhud tadi. Nah, lalu itu di antaranya Amr ibnul Jamuh ini dengan anaknya, kemudian oleh Hindun tadi dengan dangsanaknya saurang, Khalid kalau kada salah ngaran dangsanaknya itu, Ibnu Amr, itu dibawa ke Madinah. Nah, tetapi di tangah jalan ketika handak memasuki kota Madinah, itu untanya balukup, kada hakun lagi inya bajalan masuk kota Madinah. Jadi bingung, bilanya dipaling ampah ka Uhud, hakun bajalan. Bila dipaling pulang ka Madinah, balukup, inya kada hakun bajalan. Anu, lalu batamu Siti Aisyah. Siti Aisyah ini handak manukui ka Uhud, lalu batakun, "Ya Hind, wahai Hindun, ada apa? Kaya apa keadaan di situ?" "Alhamdulillah, baik," jar. Padahal ini laki mati, anak mati, dangsanak mati. "Kaya apa keadaan?" Ini Siti Aisyah tadudi. "Kaya apa keadaan di Uhud?" "Alhamdulillah, baik, Rasulullah salamat." Itu satu pelajaran jua pulang gasan urang Islam tahu, supaya kita tahu keadaan sahabat-sahabat termasuk perempuan bahari, kada sampai kesedihan lawan laki lawan anak itu mengganggu, karena nang penting Rasulullah salamat. Artinya mereka lebih mencintai Rasulullah daripada laki dan anak saurang. Kamatian laki, kamatian anak, kamatian dangsanak, ya tu kaya apa kabar? Baik, alhamdulillah, Rasulullah salamat. Ada urang baisian anak kambar atau dua urang laki-laki nang mirip banar kaya itu tah, boleh jadi dasar memang kambar itu ada nang manyabutakan tah. Mati kadua-duanya anaknya di dalam perang Uhud tadi tah. Lalu diilangi oleh Rasulullah. Nah, napa ujarnya? "Wahai Rasulullah, ulun malihat dabu aja di muha pian itu lebih menyakitkan bagi ulun daripada matinya kadua anak ulun. Dua anak ulun mati itu kada papa ulun, nang penting pian salamat." Itu gambaran luar biasa kecintaan sahabat lawan Rasulullah. Nang ini jadi pelajaran nang kita nang jauh banar nih kita. Kita nih banyak hal-hal nang menyedihkan napa-apakah, padahal kada ada sangkut paut lawan Rasulullah, kita anggap kaya kiamat bahanu dunia. Nah, adapun sahabat kada ada artinya itu, nang penting salamat Rasulullah, nang penting dekat lawan Rasulullah. Itu arti mencintai Rasulullah lebih daripada mencintai keluarga, abah, mama, anak, dan diri sendiri. Nah, inilah tadi kisah pelajaran nang sebenarnya itu karingkasan apa, itulah kesimpulan daripada kisah perang Uhud. Lalu kembalilah Nabi kita ka Madinah dengan sisa-sisa pasukan sesudah dikuburakan. Dan sesudah dikuburakan seluruh sahabat-sahabat sakubur badua. Ada nang sakubur batiga, salubang badua, salubang batiga. Dan dikumpulakan oleh Rasulullah. Nah, lalu ditinggalakan kembali ka Madinah. Nah, dan ini nang berkesan. Sanja kalo lah kira-kira tu lah sudah bulikan ka Madinah nah. Lalu malam hari Nabi ini berpikir. Tumat lagi lah. Malam hari tu Nabi berpikir. Kaya sabujurannya peperangan kita ni manang kada, kalah kada. Artinya harta rampasan perang kadada nang hilang. Kemudian pulang bendera orang Islam walaupun gugur Mus'ab itu langsung disambut oleh Sayyidina Ali. Dan ketika sudah di tangan Sayyidina Ali, kada kawa lagi orang kafir manggugurakan Sayyidina Ali, kada kawa. Jadi artinya waktu pulang tu, waktu bulik sama-sama membawa bendera. Malah orang kafir tadi nang bibinian membawa bendera, lalakian kadada nang waninya lagi. An orang Islam Sayyidina Ali dengan gagah membawa bendera. Jadi kadada manang. Nah, ada kemungkinan ujar Nabi, kainanya babulik pulang musti Abu Sufyan tu sama pikiran. Malam hari ini kada tahu pang di manakah inya bakimah nah. Di manakah inya bakimah? Cuma aku berpikir amun inya tu mamikirakan kembali, sabujurannya kita ni gagal. Karena kita kada berhasil membunuh Nabi, kada berhasil, dapat rampasan perang kada berhasil. Memang dari satu sisi berhasil membunuh 70 orang. Tetapi kita sendiri kehilangan 35. Nah, nang 70 orang itu sebahagian besar dari Ansar. Hampir 50 kalau ada namanya tentu sekitar 60 apa, 46 kurang lebih lah atau 47 itu dari Ansar. Sisanya berapa berarti itu 23 dari Muhajirin. Jadi lebih banyak nang terbunuh di perang Uhud itu adalah orang Ansar. Dan memang kaya itulah Abu Sufyan itu berpikir, kita ini sabujurnya belum manang, kita kada dapat napa-apa, kadada membawa harta rampasan perang. Amun kita bulik ka Makkah, Amun kita bulik ka Makkah nih, kena ditakuni urang, napa kita bapadah kami manang? Ujar urang, mana harta rampasan perangnya? Tarbunuhlah sudah pamimpinnya. Kada pang lagi. Nabi Muhammad kaya apa? Masih hidup. Abu Bakar pang masih hidup. Umar pang masih hidup. Mana hartanya? Kadada. Manang napa jar urang? Aturannya jaka ini habis sudah, mun kaya nang dahulu kan waktu perang Badar, Abu Jahalnya mati. Utbah mati. Tokoh-tokohnya habisan, Sanadidu Quraisy ngarannya ta. Andon bukahan kocar-kacir ini sampai disasahi. Lalu bapadah manang urang Islam, dasar manang bujur. An lalu bapikir handak babulik. Nah, cuma pada waktu itu di antara pertolongan Allah, ada seseorang dari Badawi, sebujurnya lah perkampungan di luar kota Madinah, datang kepada Rasulullah. Kebetulan datangnya itu Rasulullah sudah hanyar sampai di Madinah atau mantuk menang perang, mantuk bulik daripada perang Uhud. Nah, Abu Ma'bad ngarannya lah, Abu Ma'bad. Nang ada kisah Ummu Ma'bad nang Nabi kita singgah di situ, cuma kada batamuan lawan Abu Ma'bad. Nah, Ummu Ma'bad itu adalah perempuan nang Nabi kita waktu hijrah itu singgah beserta Sayyidina Abu Bakar Siddiq lawan nang membawaakan unta nih, nang panunjuk jalan dah. Singgah di situ Nabi kita sebelum kota Madinah. Nah, lalu ada rasanya kisahnya itu sudah tah, nang Nabi kita itu Sayyidina Abu Bakar bapadah, kami ini urang asing di tengah perjalanan, bolehlah kami umpat istirahat, kami handak minta makanan karena kami kehabisan bekal. Ujar Ummu Ma'bad, jakanya ada kubari banar, kami ini kada ada baisian makanan apa-apa. Nah, lalu ujar Nabi, ikam ada kalu baisian kambing di belakang rumah ikam? Jar Nabi, ada, tapi kurus karing, kadada apa-apanya, kadada nang banyu susunya atau kadada. Ujar Nabi, bawa pang ka sini. Nah, lalu dibawa, lalu dipusut oleh Nabi, lalu kaluarlah susu nang saling banyakan. Nabi minum, kemudian Sayyidina Abu Bakar minum, kemudian nang si petunjuk jalan itu tadi sekaligus urang nang maanuakan unta, maharaguakan unta, Nabi minum, Ummu Ma'badnya minum. Lalu bahkan ujar Nabi, ada lagi ikam baisian wadah lain pada ini? Ada, kaluarakan barataan. Dihibakilah oleh Nabi lawan susu unta nang kurus tadi tah. Kan hanyar ditinggalakan. Nah, Abu Ma'bad inilah nang datang tadi mengucap dua kalimat syahadat. Nah, lalu imbah itu buliklah inya ka kampungnya. Nah, waktu bulik ka kampungnya itulah inya batamu lawan Abu Sufyan nang berencana handak babulik ka Madinah. Walaupun di dalam pasukan Abu Sufyan sendiri nang tersisa ini nang masih banyak, 2.500, 2.900 berapa kaya itu ya, kalu, cuma 35 nang mati. Nah, itu terbagi dua. Ada nang penting kita manang sudah tadi, musuh kada wani lagi melawan, iya am sudah. Masalah kada dapat anu kada apa-apa. Ini urang-urang nang di dalam hatinya ada ketakutan. Adapun nang lainnya, di antaranya Abu Sufyan sendiri memang ada jua takutan, tetapi kena bapikir kaya apa jawaban kita di Mekah, kaya apa kabarnya, beritanya, kena masalah ini nih kita belum mutlak menang. Nah, lalu di sinilah ada sabahagian tadi nang handak kita, mun kada kita serang lagi Madinah, amunnya kada mati Nabi Muhammad, kada kita bawa harta rampasan perang, kita belum disebut menang. Nah, lalu inilah sabahagian ini nang handak babulik. Nah, lalu pada waktu itulah bertemu dengan Abu Ma'bad. Kada tahu tapinya bahwa Abu Ma'bad sudah masuk Islam. Dari mana ikam, wahai Abu Ma'bad? Aku datang dari berbelanja dari Madinah. Kaya apa keadaan orang di Madinah? Nah, di sini Abu Ma'bad, ujar Abu Ma'bad, itu Muhammad sedang mempersiapkan pasukan nang besar. Orang-orang nang belum bergabung sekarang sudah barataan bagabung untuk menghadapi kalu-kalu ada serangan bubuhan Abu Sufyan. Timbullah takutan di hati Abu Sufyan pulang. Iya, artinya kami nang sadikit haja kada kawa mangalahkan, apalagi ini barataan nah. Barapa kah kada tahu jua pulang jumlahnya, barapa urangnya kada tahu, pokoknya saling banyakan. Kurang labih lawan pasukan ikam ini bisa banyak lagi bubuhannya, ujar Abu Ma'bad. Nah, itu pulang itu satu pelajaran di dalam perang boleh bakaramput. Coba kita belajar di tasawuf tuh, ada kala boleh berdusta aja ketika mendamaikan orang nang berselisih, atau di dalam peperangan ja, atau napa untuk menjaga hati istrinya nang bermadu ja, ada kala. Bilanya bini ja betakon, mana abahnya nyamannya ja masakanku lawan masakan nang bini anum ikam, nyaman ampun ikam, jawabannya kaya itu tah. Itu kada papa tanda tah. Ada di apa, napa kitab kita tasawuf kita tuh napa ngarannya? Panawar bagi hati itu ada di situ ya kawa. Nah, itu tadi di dalam peperangan inilah tadi tah Abu Ma'bad tadi mendustaakan tetapi untuk kebaikan tadi tah. Nah, maka akhirnya kada jadi. Nah, kada jadilah, kada wani. Nah, dan pada saat itu memang kada ada kontak napa-apa antara Nabi nih. Nabi sendiri dengan sisa pasukan, tetapi malah Nabi kebalikannya. Ujar Nabi, aku handak mendatangi, aku handak menunjukakan lawan Abu Sufyan bahwa kita kada menyerah. Kita datangi pulang di mana perkemahan. Aku memperkirakan sekarang ini Abu Sufyan dan tentaranya itu berada di satu tempat nang disebut Hamraul Asad. Ngarannya itu satu kampung Hamraul Asad. Kita datangi ke situ, ujar Nabi. Dan kada boleh umpat ke Hamraul Asad kecuali orang nang umpat perang Uhud. Nah, dibatasi Nabi, Nabi kada nang mencari bantuan, kada. Kita nang ada ini karena kita yakin sudah kita akan ditolong oleh Allah. Dan lalu Nabi datang ke Hamraul Asad, di situlah Nabi kita mahadang. Ternyata Abu Sufyan sudah bulikan ke Makkah. Dan bahkan Nabi kita bemalam. Jadi hari ini tadi perang Uhud, isuk Nabi berangkat ke Hamraul Asad, malamnya masih bemalam, keisukan harinya lagi atau lusanya hanyar Nabi bulik ke Madinah. Dan itulah nang terjadi mulai awal perang Uhud sampai tuntung. Satu pelajaran kita ulang tadi, napa pelajarannya? Bahwa Allah akan menolong orang Islam selama orang Islam kada maksiat di dalam perjuangannya. Nah, kaya itulah pelajaran nang penting bagi kita. Kita ini berjuang memajuakan agama Allah dengan segala kekurangan, dengan segenap kemampuan kita. Nah, tetapi jaga bujur-bujur ini perjuangan karena Allah, jangan dicampur dengan maksiat kepada Allah. Kaina kita akan melihat bantuan Allah, kita melihat pertolongan Allah, kita akan melihat keberhasilan di dalam usaha kita, insya Allah. Masih ada kemungkinan lagi sekali lagi, insya Allah lah, pada hari Minggu nang akan datang sebelum kita libur. Mudah-mudahan kita diberikan Allah kesehatan, diberikan umur nang panjang, diberikan taufik hidayah, ditolong Allah untuk tetap kita menuntut ilmu, tetap beribadah dengan ikhlas, istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita dikumpulkan Allah lawan guru kita, lawan Rasulullah, lawan sahabat-sahabat Rasulullah di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shalih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.